जों तुनै DSF ni dak romani bai tuनै sapongni lama kasumani chini roisalai kesang no pailekha han bagai jodi chini oromon script no government jodi accept khlaiya kai toskango chini leader of jodi paivesa declare khai kai cheng non stop hanor cheng kasonani raji tongnai boni bagai chini leader of Bormohon ni borok rorsa dine sahor manba cheng tuni darau tuni ni bagai cheng tabok orono thaka cheng orono thaka nakono chini JTSF tongnai Tripura Dokar no jotono kulum nargoi chengno support khaimani bagai borok na hambai maro.